Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет уопсай дьиэлэригэр өрөмүөн баран атырдьах ыйын сүрбалтыс күнүттэн студеннары олохтообутунан барыахтара. Быйыл былырыыҥҥытааҕар лаппа элбэх 6 тыһыынчаттан тахса ыччат ылыахтара. Сиһилии Екатерина Амосова сюжетыгар көрүҥ. Бу 202 отсека кэллибит. Манна душевой поддон уларыйа турар. Барыта алтон поддон. Сүгүн саҕын арыллыбакка уунан ыһыахтана турбут душ поддоннара дьэ эрэйдээн бүтүһүктэр. Бу 25 корпуска быстах өрөмүөн тигинээбитэ үс нэдиэлэтигэр барда. Суунар тараанар хосторго үлэ бүттэ да, аны кухняҕа саҥа раковиналары оҥоруохтара. Бу 25 корпус 1988 сыллаахха тутуллубута, онтон манна 5-6 сыллааҕыта быстах өрөмүөн баран муостатын саҥардыбыттара. Быйылгы өрөмүөн өйүүн бүтүөҕэ, оччотугар 478 студены олохсуппутунан барыахтара. Хосторбут иккилии миэстэлээхтэр, түөртүү миэстэлээхтэр, биирдии отсекка, биир отсекка алта миэстэ баар. Уонна мединститут оҕолоро 18 сылтан мединститут эмиэ хаалар буолла. Студеннары олохтуурга уопсай дьиэ сүнньүнэн бэлэм. Арай лифт биир мэндиэмэни өрө таһаарбакка хам хаппахчыланан турбута бэһис сыла. Онтон өстүөкүлэ таас түннүктэр хайыта баран тыал-куус сирилэччи үрэр. Эргэ мас араамалары көтүрэ тардан Юрий Федотов бастакы этээскэ аҕыс түннүгү туруоруохтаах. Пластик түннүк быйыл даҕаны кыаллыбакка олох суоҕунааҕар туох көстөрүнэн оҥорор. Түтүгү оҥоробун, хабабын. Онтон оҕолор бэйэлэрэ үтүпэлэйдилэр. Өрөмүөн үлэтэ бу сайын 15 уопсай дьиэҕэ ыытыллар. 66 корпуска крысатын саҥалыы бүрүйдүлэр, атыттарга ис-тас өттүн кырааскалаан, атырдьах ыйын 26 күнүттэн ааннара тэлэччи арыллыаҕа. Былырыын 5736 оҕону киллэрэн олордубут буоллахпытына, быйыл 6033 оҕону олордобут. Бастакы курстарга быйыл 1424 миэстэ көрүллэр. Бу 202 түөрт хоһо буолар. Бу үс миэстэлээх хос. Манна биһиги буоллаҕына Горнай институт уолаттарын олордобут. Уопсай дьиэлэргэ студент биир ыйга 9 мөһөөх 3 солкуобайы төлөөн олорор. Маныаха төгүрүк тулаайахтары уонна бастакы иккис группалаах инбэлииттэри босхо ылаллар. Былырыыҥҥы үөрэх дьылыгар 580 квота миэстэҕэ Горнай институттар бааллара уонна ГРФлар олорбуттара. Быйыл буолана ГРФларбытын биһиги 66 корпуска көһөрдүлэр. Оннугар 66-тан биһиэхэ историктар уонна иеннэр кэлэллэр. Уопсай дьиэҕэ киириэн баҕалаах ыччат кырыы-кырыытынан. Андрей Сивцев юридическай факультет студена буолан үөрэн кынаттанан сылдьар. Кини 66 корпуска олороору бүгүн сайаапкатын суруйда, үөрэтэр лабораторнай корпуска докумуону бэһис чыгылаттан ылаллар. Студенческий олох именно уопсайга олордоххуна биирдэ билэр дии саныыбын. Холобур, дьиэттэн иһэртэххэ билиэн оҕой саныыбын. Студенческий олох диэн хайдаҕын билээри уопсайга киириэххин баара. Паспорт копията, дьиэ кэргэн састаабын, дохуотун туһунан справка. Уопсайга киирэргэ сүнньүнэн итинник докумуоннары ирдииллэр. Онтон университет корпустарыгар биир бастакынан улуустан сылдьар ыччаты ылыахтара, ол кэннэ куорат таһыгар олорооччулар уочараттара кэлиэҕэ. Екатерина Амосова, Дьулус Иннокентьев, Дьокуускай.